Shalom, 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 peuple de Dieu. Mo salie zot tou dan le nom de Jésus-Christ. Dieu inn met lor mo leker ankor enn fwa, donk, pou mo fer enn lot exortasion. E tit mo mesaz pou zordi, li pou intitile, Eski ena enn pozision pou priye? Eski ena enn pozision pou priye? Amen, amen. Donk, kouma mo dir zot toultan, tou kiksoz ki nou fer, tou bann desizion ki nou ena pou pran, tou bann desizion ki nou ena pou pran, tou bann swa ki nou ena pou fer, tou bann aksion ki nou ena pou antreprann, avan ki nou fer li, avan ki nou fer kwakseswa, nou bizin met li devan Die. Bizin plas li dan lame Die. Nou bizin invit Die pou pran kontrol dan zafer la. Nou bizin met Die dan zafer la, pou ki kan nou fer zafer la ou kan nou dir zafer la, li pas selon leplan e selon lavolonte de Die. Amen, amen. Amen, amen, alelouya, glwar a Die. Donk, ena dimoun, li kapav trouve ki fason ki mo koze, mo koz inpe diferan, konpare avek bann lezot om de Die, konpare avek bann lezot paster. Me ena enn verse dan Proverb ki li dir twa, right, to bizin al dan la perversite di perver. Savedir, ena bann dimoun, right, ena enn sertin, fode to koz so langaz pou li kapav konpran twa. Me mwa, Die inn met zafer la dan mwa. Donk, zot pou trouve pa dan tou mesaz ki mo koz parey. Donk, pa dan tou mesaz ki mo koz parey. Amen, amen. Alelouya, glwar a Die. Pa dan tou mesaz ki mo koz parey. Mo les mwa, mo enn kikenn ki mo les mwa inspire par le Saint-Esprit. Mo enn kikenn ki mo les mwa oriante par le Saint-Esprit. Anfindkont, sa tem ki mo ena pou fer zordi la, right, donk, ou pou trouve ofiramezir ki mo devlope, right, ou pou konpran bien kifer ki boukou dimoun, zot lapriyer, li pa exose. Zot lapriyer, li pa exose parski zot ena enn mantalite relizie. Enn mantalite relizie, se pa savedir ki to enn katolik, ki to enn mizilman, ki to enn boudis. Non, enn kretien osi relizie. Right? Enn kikenn ki relizie, se enn kikenn ki, zot pou trouve, mo pou donn de term taler. Right? Ena de term ki mo pou explike. Ena lalektir profetik e lasansibilite profetik. Mo repet li. Enn kikenn ki so lapriyer relizie, se enn kikenn ki li pena sa de zafer la. Li pena sa de karakter la. Li pena sa de kalite la. Lalektir profetik e lasansibilite profetik. Right. Si nou anvi trouv lamanifestasion de Die, lamanifestasion di Sintespri dan tou seki nou fer, kouma mo dir, vre definision lapriyer, lapriyer, se enn konversasion avek Die. Lapriyer, se enn konversasion avek Die. E kouma mo ti explike la, dernierman dan mo mesaz, lapriyer. Donk, amen, alelouya, glwar a Die. Donk, kan nou gagn konversasion avek enn kikenn, se pa zis dimoun la li koze, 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 koze. Si dimoun la res koze, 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 li pa enn konversasion la. Li enn lecture, li enn speech. Mo pa kone kouma ou apel sa. Li enn lecture, li enn speech. Donk, me kan ou gagn konversasion avek enn kikenn, se enn interaksion. Savedir se enn interaksion ki vinn dan le de sans. Dimoun la koze, ou reponn. Ouswa ou koze, dimoun la reponn. Se sa enn konversasion. Me lapriyer, se enn konversasion. Donk, nou pa kapav, si ou tou pe fer lapriyer, zis ou tousel koze, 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 ou repet enn bann litani, ou repet enn bann lapriyer, enn bann mo, enn bann venn mo, enn bann venn parol, right? Me ou pa tann nanye, ou pa santi nanye. Non, me tandis kan ou lapriyer li vivan, pou lapriyer vivan, ou bizin ena sa de zafer la, lalektir profetik e lasansibilite profetik. Kan ou ena sa de kalite la, kan ou ena sa de karakter la, se Lesintespri ki donn sa. Right? Se bann fri de Lespri ki pou donn ou sa, pou ed ou, pou ed sa devlope dan ou. Lalektir profetik e lasansibilite profetik. Boukou dimoun, zot pas akote de zot sans, zot pas akote de zot boner, hein, zot kapav rat zot per mem, hein, kapav rat ou per. Tou dimoun ena enn per, sak zom, sak fam ena so per. Right? Ou kapav pas akote ou per e ou rat li. Ou kapav pas akote ou boner, ou kapav pas akote ou rises e ou rat li. Sirtou ou pena sa de zafer la, lalektir profetik e lasansibilite profetik. Se samem ki pou fer ki lonksion Bondie, li grinpe dan ou, li monte dan ou. Se samem ki pou permet ou pran ou lanvol kouma enn zenn eg avek Lesegner. Se samem ki pou permet ou al de glwar an glwar, de viktwar an viktwar, de progre an progre, de sikse an sikse avek Lesegner. Boukou dimoun inn batize, parl an lang, me selman zot trouv zot, zot pa ti dan plas. Get par exanp, le parle an lang. Le parle an lang, li bizin mont an pwisans. Enn parle an lang ki di Sintespri, li bizin res monte, li pa kapav tengn. Ena dimoun fer lang la, koumadir enn dimoun lor leral. Koumadir enn dimoun lor leral pe koze. Non, enn lang ki vreman ena lonksion, li bizin ena lapwisans. Savedir lang la, li bizin res monte. Lemond de teneb bizin tranble ler ou fer sa lang la. Ou lennmi, bann sorsie ki res otour ou, ki res dan kwin ou, ki res dan ou vilaz, ki pe inflians ou vilaz. Get parey, boukou dimoun pa kone. Mo pa kone si ou'nn remark sa. Ou pou trouve ena bann landrwa ki pa resi devlope dan Rodrig. Ena bann landrwa ki pa resi devlope dan Rodrig. Ou trouv toultan bann fam, right, ler 5 er dimatin la, ou trouv bann fam inn bwar, inn sou, ape degele, ou trouv bann zom inn bwar, ou trouv boukou bann dimoun ki amenn bann lavi prostitision, bann lavi adilter. Kifer? Parski sa bann landrwa la, si ou etidie bien, ou pou trouve ena boukou sorsie dan sa landrwa la. Bann landrwa kot ena boukou sorsie, right? Parski lasorselri se enn vol sa. Lasorselri se enn vol, lasorselri se enn trok, enn esanz sa, enn barter system. Savedir pran et lot, donn et lot. Pran et lot, donn et lot. Lasorselri, li sa, lasorselri pena nanye pou donn twa. Wi, to kapav trouve, to dir, we, mo al, we, be, mo ti ape mor, mo al kot enn deviner, deviner la inn tret mwa, mo inn bien. Wi, me pou li, pou twa inn bien, ki li'nn fer? Li'nn pran enn demon ki li, li kontrole, li met dan twa. Li'nn pran enn demon ki li, fer koumadir li servi enn kalimay. Fer koumadir li servi enn kalimay lame pou li travay. Right? E ki li pou servi? Dan ki lafors li pou al servi? Li pou al servi dan bann resours ki sa kalimay lame la donn li pou li delivre twa. Me aster, be pou to delivre, kavese, li'nn pran sa antite la, li met dan twa. Li'nn pran bann lespri ki mars ansam, met sa kalimay la pou li mete twa, pou kontrol sa lot lespri la. Parski kouma li kontrol sa lot lespri ki ti'nn mete pou touy twa la? Li kontrol sa lespri la atraver lespri ki li'nn met dan twa. Li ena kontrol lor sa lespri ki li'nn met dan twa, me li pena kontrol lor sa lespri lamor ki ti pe touy twa la. Amen, amen, aleluya. Fode ki nou bizin kler lor la. Lasorselri, li pena nanye pou donn nou li. Wi, li paret zoli, li paret sedwizan, li paret atiran, li paret atreyan. Amen. Amen, amen, aleluya, glwar a Die. Me lasorselri, li pena nanye a ofrir. Donk, si to anvi monte avek Die, si to anvi grinpe avek Die, to bizin fer bann lapriyer inspire. Me pou to gagn bann lapriyer inspire. Enn lapriyer inspire, savedir ki Lesintespri, li pe oryant twa, li pe diriz twa dan seki to pe fer. Li pe ansegn twa dan seki to pe fer. Li pe intersed pou twa dan seki to pe fer. Li pe exort twa dan seki to pe fer. Amen, amen, aleluya, glwar a Die. E kan to pou ena, right, loryantasion di Sintespri, sa de kalite la, de karakter la pou devlope inpe plis dan twa. Lalektir profetik e lasansibilite profetik. Donk, ou kapav dir, be, ki lien sa ena avek tem ki mo pe dir? Eski ena enn pozision pou priye? Mo pou devlop li ofiramezir ki mo devlop mesaz la, ou pou konpran kifer mo pe servi sa de mo la, lalektir profetik e lasansibilite profetik. Amen, amen, aleluya. Kouma mo dir zot, tou kiksoz ki nou fer, avan ki nou fer li, nou bizin met Die dan zafer la. E mwa, tou kiksoz ki mo fer, mo met Die dan zafer la. Amen, amen, aleluya, glwar a Die. Aleluya. Amen, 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 aleluya. Segner, dan le nom de Zezi-Kris de Nazaret, mo loue twa, mo beni twa, mo rann twa gras, Segner, mo dir twa mersi. Mersi pou ta fidelite, mersi pou te bienfe, mersi pou te ofe, mersi pou ta zistis, mersi pou ta gras, mersi pou ta faver, Segner, o nom de Zezi e par le san de Zezi-Kris de Nazaret. Segner, to met lor mo leker pou mo fer enn mesaz ki intitile, Eski ena enn pozision pou priye? Mo plas sa mesaz la dan to lame, mo lev sa mesaz la devan twa. Mo invit twa, Segner, pou pran kontrol, afin ki tou bann koze ki mo ena pou koze, mo pa koz de momem, mo pa koz ni par lam, ni par lintelizans, ni par laser, ni par lemosion, ni par santiman, mo koz par lapwisans di Sintespri, mo koz sou linspirasion di Sintespri, sou loryantasion di Sintespri, mo koz sou lalektir profetik, sou lasansibilite profetik, o nom de Zezi, par le san de Zezi. Segner, ranpli mwa avek le set dimansion de to Lespri. Ranpli mwa avek to lespri de kreativite, to lespri de Leternel. Ranpli mwa avek to lespri dintelizans, to lespri de sazes, to lespri de konsey, to lespri de fors, to lespri lakonesans e to lespri lakrint de Leternel, afin ki, kan mo koze, mo koz pou to laglwar, pou to nom tousel et eleve, et glorifie, et magnifie, et selebre, o nom de Zezi. Segner, to'nn dir dan to parol, dan laparabol di semer, wi, tou bann semans ki sa semer la li pe seme, se bann leker, bann lam. Alor, Segner, mo lev devan twa tou bann leker, tou bann lam ki pou atantif a sa mesaz la, ki pou ekout sa mesaz la, ki pou pas par sa mesaz la. Mo lev zot devan twa, mo plas zot dan to lame, Segner. Ranpli zot avek le set dimansion de to Lespri, afin ki tou bann forteres, tou bann forteres, tou bann fo rezonnman, tou bann loter ki ti kapav ena dan zot, ki ti kapav anpes zot tann sa parol la e port boukou de fri, ki tou bann forteres li ranverse, ki tou bann fo rezonnman li tonbe, ki tou bann loter li ranverse, o nom de Zezi, par le san de Zezi Kris de Nazaret. Amen, amen, alelouya, gloire à Dieu. Amen. Donk, normalman, ou pou trouve ki, normalman, pena enn pozision spesifik pou enn dimoun priye. Mo repet seki mo fek dir, pena okenn pozision spesifik pou ki enn dimoun li priye. Enn dimoun li kapav priye debout, enn dimoun li kapav priye dormi, enn dimoun li kapav priye azenou, enn dimoun li kapav priye prosterne, enn dimoun li kapav priye, right, so sort lor li, kapav priye so pantalon lor li, li kapav priye osi ena enn triko lor li, ouswa pena enn triko lor li, right, pe inport, right, sa bann zafer la, li pa materyel. Me par kont, ou pou trouve ki ena bann pozision ki kan ou tenir sa pozision la, li amenn lexosman. Tou pozision ou kapav adopte pou priye, me ena bann pozision ki amenn lexosman. Amen. Li fasilit ou lapriyer pou defons deziem siel, pou ariv ziska trwaziem siel, kot Bondie laba. Pou ki ou lapriyer exose, fode ki ou lapriyer, li transpers premie siel, li transpers deziem siel, e lerla li ariv dan trwaziem siel, kot Bondie pe sieze laba lor so tronn. Amen, amen. Si ou al lir dan Daniel, ou pou trouve ki Daniel, li ti gard enn zenn de 21 zour. Amen. Right? Fode li gard sa zenn 21 zour la pou ki so lapriyer exose. Pou fer ou konpran ki, kan ou demann Die enn zafer, depi premie, a linstan ki ou demann Die zafer la, ou'nn fini gagn li ou. A linstan ki ou demann Die sa zafer la, ou'nn fini gagn zafer la, ou zafer la inn fini exose li. Me parfwa pou trouve zafer la, kifer ou trouve li tarde pou ariv dan ou pozision, li tarde pou ariv ziska ou, kifer? Akoz lapriyer la, li kapav vinn bloke dan enn rwayom ki Satan ena. Li kapav vinn bloke dan deziem siel, dan lemond kosmik. Li kapav vinn bloke dan lamer, dan lemond kabalistik. Li kapav vinn bloke dan lemond Kromagnon, dan lemond pandemonium, dan le sink rwayom di diab. Satan ena sink rwayom. Akoz samem ki pou trouve lasorselri, kan li al kas enn travay, li al fer li dan simitier, li al fer li lor lakrwaze, li al fer li dan Lagrann Krwa, li al fer li dan lamer, li al fer li dan lafore. Amen, amen. Li al fer li dan lipie montagn, dan latet montagn, dan larivier, dan lamer. Kifer bann sorsie, kan zot al kas enn travay, kan zot al fer enn lasorselri, pou al lasorselri la li dibout, kifer zot al dan sa bann landrwa la? Se akoz sa bann landrwa la, li trouv dan le sink rwayom di diab. Le sink rwayom di diab. E dan sa sink rwayom la, ena kartie zeneral Satan. Anba lamer, ena enn rwayom pou Satan, apel sa lemond kabalistik. Ena boukou sorsie dan Lafrik, zot servi sa sistem la. Ena boukou osi dan Rodrig ki servi sa, akoz samem ki ou trouve ki laplipar bann larivier dan Rodrig inn sek. Laplipar, pou montre ou ankor enn fwa, kouma Labib dir, lediab, li pe vini pou egorze, pou tie, pou etrangle. Amen. Right. Lediab, li pena nanye pou donn twa li. Kan li pe donn twa lasorselri, se enn trok sa, enn kiksoz ki li pou pran pou ek twa avan li donn twa lasorselri la. Right. Parey kan enn sorsie, li ale, li al fer enn travay, sipa pou al met dimoun dan lavaz, pou al met dimoun anba ros dan larivier ki marse, right? Se sa bann sistem la ki ou trouve ki fer lontan bann Rodrige, bann sorsie lontan dan Rodrig, zot ti pratik sa kalite lasorselri la boukou. Al fer bann travay dan lavaz, al fer bann travay dan kaka, al fer bann travay dan labou, right? E kot al gagn labou, al gagn labou dan larivier marse. Lerla al pez sa dimoun la, al pez nanm sa dimoun la anba ros dan larivier. Pou lerla, ler larivier la res koule, dimoun la res trene. Hein, dimoun la res trene parey kouma larivier ki pe koule la. Be ou trouve se enn trok sa. Avek letan, Satan, li'nn pran seki ena pou pran. Bann larivier inn sek, bann leker larivier inn sek, bann leker bann sours inn sek. Me kouma Die donn larevelasion, ena enn zour kot tou larivier Rodrig, li pou rekoule anouvo. Pou ariv enn zour dan Rodrig, kot tou bann larivier dan Rodrig pou rekoul aflo. Amen, amen. Alelouya. Gloire à Dieu. Amen, amen. Alelouya. Gloire à Dieu. Amen. Donk, e kouma mo dir, ena bann pozision ki amenn lexosman. Ena bann pozision ki amenn lexosman, kouma kan ou debout, ou lev ou de lame anler, se bann pozision ki amenn lexosman, kan ou azenou, right? E kan ou prosterne. Prosterne, kouma nou prosterne devan Die, se enn de bann pozision ki ideal, right, pou ki ou trouv lexosman dan ou lapriyer. Enn de bann kondision ideal, amen, pou ou trouv ou lapriyer exose, right, se kan ou prosterne. Prosterne, savedir ki ou azenou, ou met ou lor pozision azenou e ou fron, li poz parter, parey kouma bann mizilman fer koumsa. Sa se bann pozision, se enn de bann pozision ki ideal pou enn dimoun adopte kan li priye. Right? Li met li lor so zenou, amen. Li met li lor so zenou e li poz so fron parter. Swa to met enn nat, parey kouma bann mizilman fer koumsa, enn tapi. Sa se enn pozision ki ideal. Aster, ena bann pozision ki pli ideal ankor. Right? To kapav dormi, twa. Me fer kouma dir Lesintespri, ler to pe priye, li inspir twa pou dormi. Li dir twa, alonz twa kan to pe priye. Pou ena lexosman lapriyer la. Kifer? Parski se enn lapriyer inspire, se enn oriantasion, hein, du Saint-Esprit. Tou bann pozision, nou kapav vini dir, "Eh, sa pozision la pa bon, eh, sa pozision la pli meyer pou nou priye." Non. Me parfwa ou pou trouve, kan ou rant dan enn sertenn dimansion, kan ou rant dan enn sertenn dimansion avek Lesegner, ou pou trouve ena bann pozision kot laplipar dimoun dir, "Eh, sa pozision la, eh, bann pares ki tenir sa pozision la, eh, dormi pou priye, lot, lot." Ou pou trouve, kan ou rant dan enn dimansion avek Lesintespri, kan ou rant dan enn dimansion avek Lesintespri, ou pou trouve ki Lesintespri, ena bann nivo kan ou rantre, ler ou pe priye, Lesintespri kapav dir ou alonze. Lesintespri kapav dir ou alonz parter. Sa osi enn pozision. Kapav alonz parter lor ledo, kapav dir ou alonz parter lor ou vant. Amen, amen, alelouya. Donk, tou bann zafer ki nou fer par oriantasion di Sintespri, li amenn nou ver lexosman, li amenn nou, right, pou mont dan bann oter, li amenn nou pou pran nou lanvol kouma enn zenn eg avek Lesegner, li amenn nou pou gagn bann promosion avek Lesegner. Amen, amen, alelouya, gloire à Dieu. Donk, kouma mo ti pe dir taler la, lapriyer, kan premie zour ki ou priye, sa premie kout ki ou pe demann Die enn zafer la, right, lapriyer la fini exose li. Me parfwa ou pou trouve, lapriyer la li pe exose, kifer? Se parski Satan, li'nn blok li dan enn de so sink rwayom. Parey kouma Daniel, right, li ti demann Die, li'nn priye, li'nn demann Die enn zafer, kan li'nn demann Die sa, right, depi premie zour ki li'nn demann Die sa, lapriyer inn exose li. Lapriyer inn exose. Me selman, kifer li'nn bizin atann 21 zour pou li trouv lapriyer la? Parski lapriyer la, se par so zenn ki Die inn al trouve ki lapriyer Daniel inn bloke. Parski pou Die, kan Die donn twa enn kiksoz, depi premie zour la, li donn twa li. Parski akoz samem ki dan laparol, li dir, "Demandez, vous recevrez, frappez, et on vous ouvrira la porte." Amen. Daniel inn demande, Die inn donn li, depi kouma li'nn demande, Die inn donn li. Depi premie zour la mem, Die inn fini donn li. Me selman, ler li'nn gard sa zenn 21 zour la, be Die inn poz li kestion, be kifer Daniel pe res demann mwa sa? Be depi premie zour, mo'nn fini donn li sa mwa. Be kifer Daniel ankor pe demann mwa sa? Lerla mem ki Die al konpran. Se akoz samem ki fer ki lezenn e lapriyer li inportan. Lezenn e lapriyer, li inportan kifer, li fer Die rapel. Savedir to'nn demann Die enn maryaz, twa. To tour maryaz la pa vini. Pli to tour maryaz la pa vini, ki to bizin fer? To bizin zene e priye. Kan to zene e priye, se koumadir to pe fors lame de Die. Koumadir to pe tap laport la. Si to'nn kriye, to al kot enn dimoun, to kriye. Se samem ki sa verse la pe dir. To al kot enn dimoun, to kriye, dimoun la pa tande. To al kot enn dimoun, dimoun la kriye, to kriye li, kriye li, li pa tande. Ki to bizin fer? To bizin tap laport. Kan to tap laport, to tap laport, to tap laport, sir e sertin, sa dimoun la ariv enn sertin moman, li pou tann twa. Me se samem ki Daniel inn fer. Kan Daniel inn rant dan lezenn e lapriyer, li koumadir Daniel inn vinn lor bor laport Bondie, li inn kriye Bondie, Bondie pa'nn tande, li tape, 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 ziska finalman, Die li'nn tande. Atraver so zenn e priyer, Daniel inn fer Die konpran ki so lapriyer pankor exose. Lerla ki Die inn konpran ki lanz de Daniel, sa lanz, tou bann benediksion, laplipar, hein, laplipar bann benediksion, bann gras ki Die ena pou donn twa, kan to demann Die, lamazorite bann lexosman ki Die pou donn twa, li vinn atraver enn anz. To demann Die enn zanfan, li pou avoy enn anz vinn donn twa sa. Me kouma li pou fer sa? Kan to priye, Lesintespri, li pran to lapriyer, li amenn li ver Die. Li amenn lapriyer la ver Die, savedir ver lesiel. E dan lesiel, li donn Zezi li, Zezi donn Leper li. Right? Se Leper ki deside. Se Leper ki ena le dernie mo, si pou exos to lapriyer ouswa non. Si Leper li exos lapriyer la, right, li pou donn Zezi sa lord la, li pou donn Zezi repons to lapriyer. Zezi aster li, li pou gete, swa li pou kriye Sintespri pou vinn sers li, swa li pou donn enn anz amenn li ver Lesintespri, e Lesintespri pou ed sa akonplir dan to lavi. Akoz samem ki fer ki dir, ena enn sel Die, me an trwa personn. Sa trwa Die la, to pa kapav separ zot la. Get parey ena legliz kretien, li pa priy, right, li pa priy et Sintespri, li pa priy et Leper, li priy et Zezi sel. Non, enn fos doktrinn sa. Enn fos doktrinn sa. Tou le trwa inportan. Sakenn ena zot rol a zwe. To pa pou dir, wey, la, zordi la, mo priy et Per Eternel. La, demin la, mo priy et Sintespri. Non. Mo montre zot kouma priye. Nou pa priye avek Zezi, nou dir, au nom de Jésus. Hein, Père éternel, au nom de Jésus. Abba Père, au nom de Jésus. Seigneur, au nom de Jésus. Saint-Esprit, au nom de Jésus. E nou pa priye et bann idol, nou pa priye et imaz taye, nou pa priye et anz, nou pa priye avek okenn intermedier. Sel intermedier ki ena ant nou avek Die, se Lesintespri ek Zezi Kris. Sel intermedier ki ena ant nou avek Per Eternel, avek Leper, avek Die Leper, se Lesintespri ek Zezi Kris. Lesintespri, li, li pran, li fer le rele. Savedir, li pran nou lapriyer, li amenn dan lesiel ziska kot Zezi. Zezi, li, li fer le rele, li pran li ek Lesintespri, li amenn li avek Leper Eternel. Amen, amen. Aleluya, glwar a Die. Donk, an dot mo, kan Daniel, li'nn zene e priye pandan 21 zour, li'nn vinn devan laport de Die, li'nn kriye, kriye, Die pa'nn tande, li'nn tape, tape, ariv enn sertin moman, Die inn tande. Savedir, kan to zene, to priye, li koumadir to pe tap laport de Die ziska seki Die li tande. Le jeûne et la prière, c'est une forme de persévérance. C'est une forme de persévérance. C'est une façon pou nou fors Die azir dan nou sitiasion. C'est une façon pou nou fors Die pran kontrol dan nou sitiasion, dan nou bann eprev, dan nou bann latant, dan nou bann dezir. Amen, amen. Aleluya. Gloire à Dieu. Amen, amen. E finalman, Die, kan li'nn trouve ki lanz ki ti pou amenn labenediksion de Daniel ver Daniel, inn bloke dan deziem siel. Ou trouve, al lir pou trouve. Lanz de Daniel ti bloke dan deziem siel. Pou montre ou ki dan deziem siel, ena enn lemond, enn rwayom Satan, ki apel sa lemond kosmik. Ou pou trouve ena boukou bann lasorselri, kouma bann franmason ki servi sa boukou. Bann Illuminati, zot lasorselri, li derive plito dan sa deziem siel la, lemond kosmik. Ou pou tann bann rasta sant lor la. Lemond kosmik, lemond kabalistik. Alpha Blondy, kan tann sant lor sa bann tem la, lemond kosmik, lemond kabalistik. Donk, se bann rwayom didiab sa. Kabalistik, se bann rwayom ki dan lamer, right? E kosmik, se bann rwayom Satan ki dan deziem siel. Ou pou trouve, mem bann Zwif dan lepok Zezi, zot ti servi enn mazi, ki apel sa lamazi kabal zwiv. Se enn mazi ki sort dan lamer. E dan Lafrik osi, ena boukou bann om de Die, ena boukou bann om de Die ki servi sa sistem la. Zot servi sa lamazi la, lamazi kabalistik. Zot servi lamazi kabal zwiv pou zot prese, pou zot priye, pou zot eleve. Akoz samem ki lerla ou trouve lev la, li limite. Akoz samem ki ou trouve ki, hein, ena boukou bann fo rezonnman ki vini lerla. Ah, ou bizin pa fer sa. Ah, ou bizin pa isi. Ah, kan ou priye, ou bizin azenou. Ah, kan ou priye, ou bizin prosterne. Amen, amen. Wi, li inportan, wi. Se bann pozision ki amenn lexosman sa. Kan ou azenou, Kan ou debout, ou lev ou de lame anler, amen, amen, aleluya, glwar a Die. E kan ou azenou avek ou fron ki poze par ter, kan ou dormi lor ou vant par ter, ou pe priye, sa se bann pozision, il est vrai, wi, ki amenn bann lexosman. Me sa lezot bann pozision, par exanp, ki nou pe dormi lor li, nou dir, e sa, e bann dimoun pares ki priy an dorman, e bann dimoun pares ki priy asize lor enn sez, amen, amen. Non, se pa sa. Ou pou trouve ki kan ou inspire di Sintespri, kan ou oriante avek le Sintespri, kan ou sou loriantasion di Sintespri, kan ou inspire di Sintespri, ou pou trouve ki, right, kan ou pou ena lalektir profetik e ou pou ena lasansibilite profetik. Ou pou ena lalektir profetik e ou pou ena lasansibilite profetik. Kan ou ena lasansibilite profetik e lalektir profetik, lerla ki pou trouve, ou pou fer bann zafer ki bizar. Ou pou fer bann zafer ki bizar. Ou pou fer bann zafer ki bizar. Ou pou fer bann zafer ki bizar, kot dimoun pou trouv bizar, kretien pou trouv bizar. Kretien pou dir, "Ebe, ha, ki li pe fer, ha?" Non. Lalektir profetik e lasansibilite profetik. Kan ou pou fer sa, dimoun pou pran ou pou boufon, pou trouv enn boufon, pou trouv ou, e, sa, e, pe fer vantar, ha, e, pe fer remarke la, kouma dir bann Sadisein, kapav tret ou Sadisein, kapav tret ou Farizien tou. Ou kapav an plin kilt, right, avek lalektir profetik, avek lasansibilite profetik, ou dan enn kilt, enn lonksion pase, right, tou dimoun inn asize, right, ou tou debout rant omilie, ale al lor lotel laba. Dimoun pou dir, "E, sa savan, ha." Non. Sa dimoun la, li kapav inn gagn lalektir profetik ou lasansibilite profetik. Lalektir profetik, lasansibilite profetik, se enn bann fri de Lespri ki amenn sa. Se bann fri de Lespri ki amenn sa. Kan ou ranpli avek le Sintespri, kan ou ranpli avek le soz dan o, ou pou trouve, ou pou ena lalektir profetik e lasansibilite profetik. Mo pou esey donn bann lexanp pou montre ou kouma ou kone ki ou ena lasansibilite profetik. Donk, lalektir profetik, samem ki kapav permet ou zwenn ou per. Amen. Donk, mo pou esey explik li par temwagnaz enn profet afrikin. Amen. Enn temwagnaz ki mo'nn tande, enn profet afrikin. Ena bann lezot lexanp ki kapav servi, me kan mwa mo'nn asize, mo'nn medit lor sa mesaz la. Amen, amen. Donk, mo'nn trouve ki meyer lexanp ki mo kapav done pou explik lalektir profetik, right, se temwagnaz sa profet la. Amen. Donk, ena enn profet dan enn pei Lafrik. Amen, amen. Aleluya, glwar a Die. Donk, sa profet la, donk, li ti deza avek Lesegner depi bien tipti. Amen. Amen, amen, aleluya. Me enn zour, li gagn larevelasion de Die, li gagn enn touse profon avek Die. Kot li gagn revelasion pou al lor enn montagn. Pou al lor enn montagn pandan enn serten nonb de zour, pou al medite, pou al priye, afin pou ogmant so koneksion avek Lesegner. Donk, kan li'nn obeir, li'nn al laba, enn, se lalektir profetik. Donk, se lalektir profetik ki'nn fer ki li'nn al laba. Amen. Amen, amen, aleluya. Apre enn serten letan, kan li fini fer letan ki ti bizin fer lor sa montagn la, zene, priye, medite, amen, amen, li'nn retourne, right? Kan li'nn retourne, definitivman, so legliz inn mont dan enn lot dimansion. Donk, so legliz inn mont dan enn lot dimansion, so legliz inn mont dan enn lot nivo, lonksion ki ti ena dan so legliz, right, inn mont dan enn dimansion extraordiner pou laglwar de Die. E sa profet la, kan li sot lor montagn, li pa ti ankor marye. Amen. Li pa ti ena okenn 35, li pa ti ena okenn fianse. Amen, amen, aleluya, glwar a Die. Amen, amen. Donk, aster, ou pou trouve ki toultan mo dir ki, amen, le Sintespri, kan li donn lapel, li donn laprovizion. Si ou al lir dan laparol, ou pou trouve ki kan Zezi Kris, li'nn aparet avek Sol de Tars ki ti pe al persekit legliz, li'nn dir li koumsa, kan Sol de Tars inn vinn avek, li'nn donn li enn revelasion. Li'nn dir li, "E al dan tel landrwa, to pou trouv mo serviter Ananias. E laba, li pou priy, li pou poz lame lor to lizie, li pou priy ek twa, e bann lekay ki lor to lizie pou tonbe, e to pou trouv kler." Amen. E anmemtan, li donn Ananias sa revelasion la, ki vinn enn konfirmasion pou revelasion ki Sol de Tars ti gagne. Li dir li koumsa, "E mo pou avoy enn om kot twa, Sol de Tars. E to pou poz lame lor so lizie, to pou priy avek li, e lekay ki lor so lizie pou tonbe, e li pou trouv kler." E la, Ananias, li rezone. Ananias, li dir, "Wi, be, Segner, be, pa limem ki ti pe persekit legliz la? Hein, pa limem li ki ti pe teras tou to bann om de Die?" Amen, amen. Aleluya. Gloire à Dieu. Kan Die li donn lapel, li donn laprovizion. Akoz samem ki toultan mo dir ki vre minister, se enn minister de revelasion, enn minister de disernman, enn minister de konfirmasion. Fode pa ki enn om de Die vini, to les enn om de Die kouyonn twa, vini dir twa, "E ser, e frer, mo'nn gagn tel, tel zafer lor ou." Ou bizin gagn konfirmasion. Avan ki ou manz boul sa om de Die la, ou bizin poz Die kestion. Vre fason fer minister, se sa. Se pa enn form, se pa enn zafer malelve, hein, non. Se li biblik, seki mo pe dir. Ou bizin poz Die kestion. "Ey, Segner, tel, tel profet, tel, tel evanzelis, inn dir mwa tel, tel zafer lor mo lavi. Donk, mo plas sa lor to lame, mo les sa devan twa, Segner, pran kontrol o nom de Zezi. Donk, Segner, reponn mwa. Mo le ki to reponn mwa. Mo invok to nom dan sa sitiasion. Mo invok to nom dan sa sitiasion la, Segner, o nom de Zezi. Revel mwa, Segner. Amenn mwa dan profonder. Revel mwa si seki sa om de Die la, li dir, li vinn de twa, ouswa non." Amen. Ou bizin priye. Tou kiksoz ki ou fer, ou bizin priye, ou bizin rod lafas de Die, ou bizin kestionn Die lor la. Amen. Ou bizin rod kone ki pozision, hein, Die li pe tenir par rapor a sa, par rapor a seki sa om de Die la inn dir ou, par rapor a seki sa profet la inn dir ou, par rapor a seki evanzelis la inn dir ou. Amen, amen, aleluya, amen. Parski pa tou profet, pa tou evanzelis, pa tou paster, pa tou apot, pa tou dokter de laparol ki koz de lapar de Leternel, ki koz de lapar di Die Adonai, di Die Elohim. So labous dir wi, parski Labib dir twa, dan le dernie tan, pou ena boukou bann lou degize an agno, bann mersener. Savedir, bann lou degize an agno. Savedir, dimoun la, li pou degiz an paster, li. Me eski vreman li enn paster? Eski vreman Die koz avek li? Enn wen ki ete, enn wen se pa enn bouk ki ena tit paster. Enn wen se pa enn bouk ki ena tit evanzelis. Enn wen se pa enn bouk ki ena tit apot. Enn wen se pa enn bouk ki ena tit profet. Enn wen se pa enn bouk ki ena tit reveran, tit bishop, arkbishop, tit dokter de laparol. Non, enn wen se enn kikenn ki Die koz avek li. Enn wen se enn kikenn ki Die servi li kouma enn intermedier pou koz avek so pep, pou amenn bann repons a lapriyer so pep, pou exos dezir leker so pep. Amen. Se sa enn wen. Amen, amen. Aleluya. Gloire à Dieu. Aster sa om de Die la, kan li retourne, li sot lor montagn, li fer so lev, li mont dan enn lot dimansion. Amen, amen, aleluya. Aster ti ena enn zenn tifi dan enn lot vilaz ki pre la mem, ki ti pe etidie. Aster sa tifi la ti kretien, me li pa ti tro pratikan, bann kretien al legliz ler reve, al kilt ler reve. Right? Sa tifi la ti bann kretien sa dimansion la. Me sa tifi la, ariv enn zour, right? Depi pa konbien lepok, enn so fami, enn so kouzin, enn kikenn ki li kone, li dir li koumsa, be, ey, mo al enn kilt kot enn om de Die ki apel entel. Amen. Mo al dan enn kilt kot enn om de Die ki apel entel. Amen, amen, aleluya, gloire à Dieu. Ah, be, mo invit twa pou vinn sa kilt la ansam ek mwa. E kilt la, zis dan dimans ena kilt laba. Donk, sa kikenn la inn dir sa avek sa tifi la, enn bon letan deza. Amen, amen, aleluya, gloire à Dieu. Me ariv enn zour, enn bon letan apre ki sa kikenn la inn dir sa tifi la, inn invit li pou al legliz kot sa om de Die la. Sa tifi la dan li, kouma dir, li santi dan li, li santi ki enn zafer pe koz dan li, pe dir li ki li bizin al legliz kot sa profet la. Me pourtan, a maint repriz, sa kikenn la inn dir li, inn invit li pou al dan legliz la, a maint repriz, li'nn dir non, li pa pou al laba. Me sa zour la, apre enn bon letan, telman li'nn dir kikenn la non, kikenn la inn aret fatig li de sa. Apre enn bon letan ki sa kikenn la inn dir li, dernie fwa ki sa kikenn la ti invit li pou vinn dan sa legliz la, li gagn sansasion, kouma dir, enn zafer pe koz dan li, pe dir li al dan sa legliz la. Amen. Finalman, telman sa lanvi la inn for, li pran kontak avek sa kikenn la, right, e zot inn fer laranzman pou zot al legliz. E pa bizin dir ou, kan ou pran enn bon rezolision, lediab li pa lwin li. Kan ou pran larezolision pou swiv sa vre Die la, lediab li pa pou lwin li. Labib kler lor la. Kouma ou monte avek Lesegner, lediab osi li pou monte li. Se de lafors ki zot monte ansam, ansam sa. Akoz samem ki ou trouve Zapone, li dir le yin e le yang, toultan bizin enn lekilib. Le yin e le yang toultan bizin balanse. Le mal e le bien, se bann lafors ki toultan bizin enn lekilib sa. Se enn lekilib sa, hein? Le mond de Die, avek lemond didiab, bizin enn lekilib toultan ant sa de la. Akoz samem ki ou trouve zordi, laplipar bann dimoun ki aprann lasorselri zordi, boner, boner zot devire kouma lansamek dan karay. Kifer? Parski zot pa konn, zot pena sa lekilib la. Zot pena sa lekilib la, zot pa konn gard sa lekilib la. Get lontan enn gran dimoun. Right? Li kapav vini, vinn dans lougarou, hein, li vinn dans lougarou dan to semiz zwayon. Me selman avan li vinn dans dan sa semiz zwayon la, linn donn twa semans zwayon pou plante. Linn donn twa semans, linn fer enn bien la li. Linn fer enn bien, linn donn twa enn semans zwayon pou al plante. Apre li vey twa fini plant sa. Right? Kouma to fini plant sa, li vinn dans ladan aswar, li vinn dans ladan pou to pa rekolte nanye aswar. Savedir linn fer enn bien, apre lerla deryer sa bien la, li fer enn lemal, lekilib. Bann sorsie lontan, zot ti konn gard sa lekilib la. Samem ki fer ki ou trouve zot ti pwisan dan lasorselri. Aster ler ou gete, ou gagn plito bann blefer, bann manter, bann dimoun ki plito pou al amar twa lipie latet. Olie to sitiasion al rezoud, ler gete to tour inn amar twa, inn met enn ta kalite lespri sal ek twa pou depouy twa, pou pran to larzan, pou pran to dibien. Amen, amen, alelouya, glwar a Die. Donk, finalman, sa ser la, linn pran larezolision, linn sonn sa kikenn la, right? Zot inn met enn randevou ki zot pou al kilt tel, tel dimans. Sa dimans ki inn mete pou zot al kilt la, inn ena boukou bann dekourazman. Inn ena boukou bann latak ki sa ser la inn gagne pou anpes li al dan sa legliz la, al dan sa kilt la. Amen, amen. Alelouya. Glwar a Die. Pou montre ou ankor enn fwa, kan Die li donn lapel, li donn laprovizion. Efektivman, sa zour la, normalman, sa om de Die la, kan so kilt fini, li abitie kouma kilt fini, li ale. Avan kilt la fini, right, li fini pronons bann lanons, fini tir bann lanons, lerla li kit bann frer ki la, ki ena minister dan lev, bann ser ki ena minister dan lev, li kit zot terminn tou seki ena pou termine, li ale li. Me sa zour la, sa om de Die la, li pena ale li. Sa om de Die la, apre kilt, linn res lamem. Ler linn res lamem, amen, amen, alelouya, pandan ki pe priye dan kilt, Die inn amenn li, right, pou ale, pou al priy ek sa tifi la dan kilt. Right, ler inn al priye ek sa tifi la dan kilt, linn dir sa tifi la enn sertenn bann zafer, right, tifi la inn inpe perplex, inn inpe krwar, inn inpe pa krwar. E la, finalman, li dir li koumsa, be, right, be, si sa interes twa, right, to kapav vinn get mwa apre kilt. Efektivman, kan kilt fini, lom de Die inn res lamem. Amen, amen, alelouya. Right? E tifi la inn vini, inn vinn vwar li. Korek? Pou montre ou kan Die donn lapel, li donn laprovizion. Sa tifi la toultan li ti dir li, li ti dir li pou al legliz. Kifer li pa ti al legliz? Parski toultan li ti dir li, li pou al legliz ki sa om de Die ki pou prese laba, ki pou ena minister laba la, sa om de Die la bizin so mari. Amen, amen, alelouya. Toultan sa tifi la ti dir pou li al legliz, li pou al legliz dan enn legliz, li pou al kilt dan enn legliz kot sa om de Die ki pou ena minister dan legliz la pou so mari. Amen, amen, alelouya, glwar a Die. Donk, paster la inn seminn, sa om de Die la inn seminn avek sa tifi la. Right, tifi la inn inpe inkredil. Lerla li kestionn, ler li trouv tifi la inkredil, li kestionn Die. Li dir, be, pou ki rezon to pe dir mwa koz ek sa tifi la? Die dir li, parski sa tifi la, samem pou vinn to fam sa. Sa tifi la, samem pou vinn to fam sa. Mo'nn swazir sa fam la pou twa. Sa fam la to per sa. Se enn fam ki mo'nn swazir pou twa. Aster, pou to konvink li, sa fam la, toultan li ti dir ki li pou al kilt dan enn legliz kot sa kikenn ki pou ena minister dan sa legliz la pou so mari. Die revel li sa. Ler li dir sa ser la sa, lerla ser la konvinki ki vreman sa kikenn la enn om de Die, e zot marye, hein, zot inn marye, e zot minister, enn minister de fe, enn minister pwisan pou laglwar de Zezi Kris. Donk, apel sa lespri ki inn anim sa de kikenn la, right, apel sa lalektir profetik. Se lalektir profetik ki'nn fer ki sa ser la, li'nn al kilt sa dimans la. Se lalektir profetik ki'nn fer ki sa om de Die la, right, Die inn dir li, ebe, right, apre kilt, res lamem. Mo pou amenn enn kikenn, enn nouvo vizit, right, ki to pou gagne zordi, enn kikenn ki mo anvi ki to priy avek li zordi. Right. Si om de Die la, kouma kilt fini, li ti ale, amen, li pa ti, ouswa ler dan kilt, Die pe dir li koze, al koze sa tifi la, priye sa tifi la, donk li pa ti ale, donk li ti pou rat so per. Amen. Li ti pou rat so per, li pa ti pou enn fam zordi. Ouswa li ti kapav enn fam, li ti pou al marye enn fam, enn Zezabel, enn Dalila, enn fam ki ti pou al detrir so minister. Pa bliye ki kan ou al marye avek enn kikenn, si sa kikenn la, sa maryaz la, li pa dan leplan de Die. Si sa kikenn ek ki ou marye la, donk li pa dan leplan de Die, ou marye, wi. Akoz sa ki mo trouve ki ena boukou om de Die dan Rodrig, zot fer sa erer la. Ena boukou paster dan Rodrig, zot fer sa erer la. Ah, ser, ah, ou marye, ou pa gagn drwa kit sa misie la, non, non. Wi, sa maryaz la, kikenn la, li'nn marye, wi, li. Me sa maryaz la, li kapav pa dan leplan de Die. Li'nn marye, wi, devan Die, devan lezom. Me Saoul, li, li pa ti lerwa devan Die, devan lezom. Me selman Die pa ti aksepte Saoul akoz so dezobeisans. Me tou dimoun, tou bann Izraelit ti kone ki zot lerwa se Saoul. Kan ou ti ale la, alepok la, ou ale, ou al get bann Izraelit, ou dir zot, "E, kisannla lerwa?" Ti pou dir ou David? Non. David ti enn lerwa pou Die, wi. Me David pa ti ena tronn. Apar leprofet Samuel ek Die ek David limem, personn pa ti kone si pa David lerwa. David mem kapav pa ti kone si li lerwa. Kapav ki kan Samuel inn al war li, Samuel pa'nn dir li ki li fitir lerwa. Samuel ek inn donn li lonksion la san fer li kone. Parfwa, ena bann lonksion ki ou resevwar, me ou pa kone ki lonksion ou resevwar. Pa bliye kouma toultan mo ansegne, lonksion ena enn non, ena enn purpose pou enn lonksion. Kan ou gagn lonksion, pa ler gagn lonksion, kouma sanm tom deor, "Ah, mo'nn gagn lonksion zordi. Ah, mo'nn gagn lonksion." Kan ou gagn lonksion, kan ou santi enn lonksion pe mont lor ou, pe travay dan ou, kan ou al dan enn kilt, kan ou al dan enn lie de priyer, ouswa ou dan enn plas kot vreman ena latmosfer di Sintespri, ena latmosfer di mirak, kan ou santi ki enn lonksion pe travay dan ou, ou bizin kestionn Die, "Be, ki sa lonksion la sa? Ki sa lonksion la sa? Sa lonksion ki mo'nn gagne zordi la, be, pou fer ki zafer sa? Pou ki rezon to'nn donn mwa sa lonksion la? Pou fer kwa avek sa lonksion la?" Parski kan Die donn ou enn lonksion, se pou al fer enn travay, pou al akonpli enn mision. Me ki mision to anvi mo akonplir par lonksion ki to'nn devers dan mo lavi zordi? Amen, amen. Alelouya. Gloire à Dieu. Apel sa lalektir profetik. Lot lexanp ki mo kapav servi pou demontre lalektir profetik, fer koumadir enn kikenn, right, fer koumadir dan legliz, panie lofrann, panie ladim, sipa inn met sa lor enn sez. Tou dimoun inn vini, inn met zot ladim, zot lofrann dan panie la, panie la pa'nn tonbe. Me enn kikenn vini, li met so ladim ek so lofrann ladan, fini mete tou, kouma li vir so ledo, panie ladim la sape tonbe. Ah, si enn kikenn, enn om de Die, ou enn ansien de legliz ki la, ki prezan dan ler ki sa arive la, si ena lalektir profetik, right, li kapav konklir ki sa kikenn la kapav vinn amenn larzan vole, kapav vinn amenn larzan ladrog, inn met dan ladim, inn met dan lofrann, kapav vinn amenn larzan prostitision, larzan ladilter, larzan ki inn mal gagne, pou vinn met dan ladim ek dan lezofrann, samem ki fer ki bann anz de Leternel inn zet sa panie ladim la anba. Sa apel sa lalektir profetik. Mintnan, lasansibilite profetik. Donk, lasansibilite profetik, kifer li inportan pou nou monte avek Die, nou bizin ena lasansibilite profetik. E par exanp, ena dimoun, par laont, li ale, li al dan kilt li, hein. Ler li al dan kilt la, parey kouma mo konn enn kikenn, li ti al dan kilt. Sak fwa ki li al dan kilt, kouma enn lonksion pase, li rod lev so lame anler. Li rod lev so lame anler, ouswa ena dimoun, kouma ena kikenn inn vinn ver mwa, dir mwa, be sak fwa ki li priye, li gagn touse, so lekor koumans vibre, li koumans perdi kontrol lor so lekor, so lame koumans bouz-bouze, so bann ledwa koumans bouz-bouze, latet koumans vir gos drwat, devan deryer, ouswa koumans tourn-tourn latet, tourn-tourn latet dan gos, tourn-tourn latet dan drwat, koumans bouz-bouze, koumans sakouy-sakouye, li koumans perdi kontrol lor so lekor. Sa apel sa lasansibilite profetik. Lasansibilite profetik. Kan ou santi sa bann zafer la, right, ou bizin les ou ale. Ou bizin les ou anvayir par lafors la. Ena dimoun ki fer sa pwisans la pa monte dan zot. Zot ekout bann fo rezonnman. Zot ekout bann move mesaz. Ouswa zot inn al dan lapriyer, get parey kouma enn ser mo kone, li dir mwa, e sak fwa li al dan enn kilt, right, sak fwa li al dan enn kilt, li remarke ki Die amenn li, right, swa pou lev so lame anler, swa pou poz so lame lor enn dimoun. Enn dimoun bien presi ki prezan dan kilt la. Aster li kifer li pa al poz so lame li, akoz tansion paster ki ena minister dan legliz la araze. Be lerla ki ou trouve, ou atriste lespri. Dan 1 Tesalonisien 5, li dir ou, "N'éteignez pas l'esprit." Kan ki ou tegn Lespri, ler ou anpes sa bann vibrasion la azir dan ou lavi. Labib dir koumsa, kan lonksion ti desann lor lerwa David, lerwa David, li santi li, li perdi kontrol lor so lekor, li koumans gagn kriz, li koumans roul-roule, li desir so linz, li koumans danse. Ler so fam Mikal get dan lafoul, rode kot lerwa ete, kot serviter, kot servant ete, pa kone. Me eski David ti onte dan sa ler la, li? Labib dir ki Mikal, fam David, inn mepriz David, akoz samem ki fer ki linn res steril ziska li mor. Akoz samem ki fer ki linn res steril ziska li mor, akoz linn mepriz. Kan linn mepriz so mari David, linn mepriz lonksion ki ti David. Kan linn mepriz lonksion ki ti dan David, linn mepriz Lesintespri limem. Amen, amen, aleluya, gloire à Dieu. Ena boukou dimoun, zot perdi zot bann don. Dan Rodrig la, ena boukou ki perdi zot bann don, kifer? Parski zot pena lasansibilite profetik. Lasansibilite profetik, sa ser la, si li ti ena lasansibilite profetik, ki li ti bizin fer? Li ti bizin sansib a Sintespri ki pe koz avek li. Li ti bizin sansib a lonksion ki pe anim li. Kan lonksion anim twa, se Lesintespri ki pe koz avek twa. Se Lesintespri ki pe donn twa enn bann direktiv, enn bann oryantasion, afin ki to al de glwar an glwar, de viktwar an viktwar avek li. Afin ki to pran to lanvol kouma enn zenn eg avek li. Afin ki to gagn to promosion avek li. Afin ki to eleve avek li. Me sa ser la, linn ekout lavwa dezom. Linn ekout so prop laser mem. Linn ekout so prop lam mem. Linn ekout so prop rezonnman mem. Kan linn gagn sa sansasion la, hein, sa lavwa la koz dan li, li dir li, "Ey, poz to lame lor intel dan sa kilt la." Linn les bann fo rezonnman, bann forteres anvayir li. Linn refiz poz so lame lor sa kikenn la, akoz tansion paster ankoler. Akoz tansion bann la dir li savan. Akoz laont. Me finalman, ser la ki arive, linn perdi sa don la zordi. Kifer? Labib dir, Die dan so parol, dan Labib, dan laparol ekrit, le Logos, li dir, "L'obéissance vaut mieux que le sacrifice." L'obéissance vaut mieux que le sacrifice. Sa ser la, dan so lobeisans, dan so lobeisans, si li ti ale, li ti al poz lame lor sa kikenn ki Lesintespri dir li poze la, li ti pou eleve li. Sa dimoun la ti pou geri. E li osi, Die ti pou ranpli li. Kifer? Parski dan Labib, ena enn verse ki dir, "Celui qui arrose sera lui-même arrosé." Ena boukou bann legliz kot ena zalouzi, lorgey. Lorgey, lazalouzi plin dan bann legliz la. Kouma to gagn lonksion la, tou pa erise. Non, ou pa konn laparol. Laparol ki li dir, "Celui qui arrose sera lui-même arrosé." Kan mo pe al poz lame lor enn kikenn par revelasion, kikenn la li pou geri li. Si ena enn sitiasion, so sitiasion pou rezoud li. Si ena kit maladi, so maladi pou geri li. Me kan li pe geri, right, akoz ki mo'nn aroz dan so lavi, Die osi pou aroz dan mo lavi. Ena kiksoz ki Die pou fer, boukou lexperyans mo ena koumsa. Boukou temwagnaz mo ena dan sa sans la. Ena boukou fwa mo'nn ale, mo ti ankor djougal dan laspiritialite. Ale al priye bann dimoun ki posede gro, gro ta demon. Ah, pa kone si bizin ena bann teknik ki pa ti ankor kone. Ale, ale, al poz lame lor bann dimoun ki ena gro ta demon. Dimoun la delivre. Right? Kan dimoun la delivre, mo osi ena bann kiksoz ki mo'nn gagne. Ena bann delivrans ki mo osi mo'nn gagne. Ena bann restorasion ki mo osi mo'nn gagne. Ena bann gerizon ki mo osi mo'nn gagne. Ena bann elevasion ki mo osi mo'nn gagne. Ena bann rises ki mo osi mo'nn gagne. Amen, amen. Aleluya. Gloire à Dieu. E mo sekirize dan disan Zezi, dan dife Sintespri, ziska le retour de Zezi Kris, o non de Zezi. Parey kouma enn frer ki ti pe seminn ansam, mo ena enn gran respe pou sa frer la. Amen. Amen, amen, aleluya. Li dir mwa, li ti dan lapriyer avek enn ser. Ler koumans priye, so lekor koumans vibre, li koumans, right? Se sa enn kilt pou zot. Ena legliz, ale koumadir, right, to dan lanterman. Koumadir to dan lanterman, to pa gagn drwa danse. Ler to danse, dir, "Get sa, so sa sot dan bal kot Tikal yer swar sa. Wi, ankor ena linflians Tikal, ankor ena linflians Benwa lor zot." Non, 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 non. Ou dan erer, ou dan erer serviter, ou dan erer servant, ou dan erer paster, ou dan erer ansien de legliz. Non, non, non. Enn legliz kot ena lonksion, ou bizin bouze sa, ou bizin fer kri, ou bizin gagn kriz, ou bizin fer tapaz. Sa frer la, li dir sak fwa ki kan pe priye, so lekor koumans vibre, so lekor koumans vibre, so lekor koumans sakouye, so lame koumans sakouye, li koumans gagn kriz, li koumans kriye amen, li koumans kriye aleluya, li koumans kriye gloire à Dieu. Se sa enn kilt ki ena Die. Reko so katara brakentodi baray. Rike hatara bray. Se sa enn kilt ki ena Die. Pa ou al dan enn kilt kot tou kiksoz relizie, tou kiksoz bizin presi, tou le dimans parey, tou le lindi kilt parey, tou le merkredi kilt parey, tou le vandredi kilt parey, tou le mardi kilt parey, tou le zedi kilt parey, tou le samdi kilt parey, tou le dimans kilt parey. Non, non, non. Enn kilt ki parey toulezour. Tou le dimans li parey, tou le lindi li parey, toulezour li parey. Se enn kilt larelizion. Se enn kilt kot ena lespri larelizion inn fer nik, inn fer piti, inn fer desandans. Amen, amen, alelouya. Kan ou priye, kot ou priye, kot ena Lesintespri, bizin ena lalektir profetik e bizin ena lasansibilite profetik. Lasansibilite profetik, se samem ki pou dir ki pozision ki ou bizin adopte kan ou priye. Ou pou trouve, ariv enn moman, ena dimoun, ler li pe priye, ler li santi lonksion. Fek mo dir sa, enn louanz, enn adorasion, enn kantik ki pwisan dan legliz, sa kikenn la telman linn touse, telman lonksion ki ena dan sa sante la, dan sa kantik la, inn tous li, sa kikenn la li tourne fer enn bann zafer bizar. Li kapav ti pe asize li, li koumans debout, li koumans lev so lame anler, li koumans gagn kriz, li koumans kriye, li koumans kriye Ozana au plus haut des cieux, li koumans kriye Amen, Alelouya, oh, béni soit ton nom, Éternel, dan plin kilt. Dan sa ler la, ou pou trouve, si enn kikenn li pena laont, ou pou trouve sa pwisans la pou mont for dan li. E ou pou trouve dan legliz, ler ou fer sa, paster la pou touy ou la li. Levie profet pou touy ou la li. Kifer? Right? Parski zalouzi koumans rant dan li. Li pou trouve ki ou dimansion pou mont pli o ki li. Li trouve levie profet. Li ti kone ki mision Die donn lezenn profet. Sa vie profet la, sa paster ki ansarz sa legliz la, li kone ki sa dimoun la ena lonksion. Me kifer li konbat dimoun la? Parski lonksion ki ena dan sa dimoun la pa parey seki ena dan li. Li, li kapav pe servi lamazi, kabal zwiv. Li, li kapav pe servi bann pwisans marinn. Li, li kapav pe servi bann lespri dezo pou li prese. Me sa kikenn ki inn fer sa zafer la, sa zafer bizar la, se enn kikenn ki anime avek le vrai onction, avek l'onction du Saint-Esprit, l'onction qui vient du ciel, l'onction qui brise bann zouk, l'onction ki anlev bann fardo. Efektivman, sa frer la, kan li al dan legliz, sa ser la, right, ser la dir li, "Eh, be kifer to bouz bouze, kifer to fer tapaz, parey kouma mwa lontan." Right, premie legliz ki mo ti ale, right, ler mo al laba, mo remarke, sak fwa ki mo gagn touse avek enn lonksion, mo koumans gagn kriz. Mo lang koumans vinn for. Right, ler bann dernie legliz kot mo ale, right, ler mo kestionn paster la lor la, paster la dir lapriyer gagn kriz. Ena bann paster ki ena Rodrig la, zot nek dir twa sa pa bon, me zot pa konsey twa ki to bizin fer pou to gagn seki bon la. Nek dir twa sa pa bon. Ey, sa pa bon. Ey, sa pa bon. Kouma dir sa bann sef ki ena la. Nek dir twa, ey, sa pa bon. Ey, pa fer sa, pa fer sa. Me li pa dir twa, be ki bon. Be sa pa bon, be ki bon. To dir, ey, enn vini dir twa fer sa, to fer sa. Lot vini dir twa, ey, pa ti bizin fer sa, sa pa bon sa. Abe bon la, kisannla? Pa kapav nek dir pa bon, pa bon, pa bon, pa bon. Ah, ou bizin konsey dimoun la. Akoz sa, enn paster, li pa kapav vini dir, ey, sa pa bon, pa bon. Be ki bon? Bizin konsey dimoun la ki bon. Ah, mo al ver sa paster la, an tout obeisans, an tout imilite. Ah, mo al explik li, mo dir li, ey, mo remarke ki sak fwa ki mo al dan enn kilt, sipa sirtou kan enn om de Die sort deor vini, mo remarke ki, right, mo koumans gagn bann kriz. Ariv enn moman, kouma enn lonksion pase, mo sansib met sa lonksion la. Kouma enn lonksion pase, mwa enn ti lonksion ki pase, mo resi gob li. Mo resi kanaliz sa lonksion la, fer li travay dan mwa. Sa ki apel lasansibilite profetik. Se lasansibilite profetik ki pou amenn twa pou to kone ki pozision to bizin adopte dan lapriyer. Ki pozision to bizin adopte kan to pe priye. Ki pozision ki to bizin adopte dan tel tel dimansion ki kilt ki to'nn ale, li'nn arive. Lasansibilite profetik. Ah, paster la koumans atak mwa sa kou la. Ah, lapriyer gagn kriz. Ah, lapriyer fer tapaz. Ah, lapriyer isi, lapriyer laba. Ah, lapriyer fer tapaz, lapriyer gagn kriz. Finalman, ler mo semine avek enn om de Die afrikin, ler mo semine avek enn om de Die afrikin, li ki al fer mwa konpran sa kriz la ki ete sa. Pourtan, konbien legliz mo'nn ale? Mo'nn al enn, de, trwa, kat legliz mo'nn ale. Kat legliz mo'nn ale. Right? Dernie legliz ki mo'nn ale, om de Die la ti dir mwa donn li enn koudme. Malgre ki Die ti donn mwa bann direktiv, mo'nn ezite, ezite, apre, inn ale. Kifer inn ale la? Ti panse, kouma dir, laprezans de Die se zis dan legliz. Laprezans de Die pa dan legliz, li. Laprezans de Die, right, kouma mwa, mo'nn gagn revelasion, le revey pa pou dan legliz, dan Rodrig, bien. Le revey pou anba pie. Lerevey, enn boug pou kot li anba so pie banann, li pou gagn lerevey. Enn boug pou kot li dan so zardin, li pou gagn lerevey. Enn boug pou kot li ape netway so pak koson, li pou gagn lerevey. Lerevey se kwa? Li pou et ranpli de la plenitid di Sintespri. Li pou et ranpli avek le set dimansion de lonksion. E lerla ou pou trouve, li pou vinn enn vre serviter, enn vre servant de Die. Ou pou trouve sa kikenn la, kapav zame li pa'nn batize, kapav zame li pa'nn al enn legliz kretien, me ou pou trouve li pou rant dan bann dimansion. Ler ou pou get li, ler ou get enn kretien ki batize 10 an, 15 an, 20 an, apre ou get sa kikenn la, ki Die fek eleve, ou pou trouve, ou pou dir, e, be sa kikenn ki fek eleve la, li ki kretien, sa boug ki 10 an, 20 an dan legliz la, sa enn gro payin sa. Amen, amen, alelouya, gloire à Dieu. Amen. Hosanna au plus haut des cieux. Amen, amen, alelouya, gloire à Dieu. Tou laglwar, li pou twa, Segner. La sensibilite profetik, kan mo'nn seminn avek sa om de Die afrikin la, lerla li al fer mwa konpran ki, kan mo lapriyer mont for koumsa, savedir ki mo ena enn lonksion intersesion lor mo lavi. Savedir ki mo ena enn for intersesion. Enn de bann lapriyer ki pli pwisan ki ena dan lekor di Kris, se lapriyer dintersesion. E la, enn interseser, se enn kikenn ki ena lonksion dintersesion lor so lavi. Enn interseser, se enn kikenn ki ena lonksion dintersesion lor so lavi. Parey, lerla mem ki mo al konpran, lerla mo dir, Segner, pena nanye ki enn azar ek twa. Pena nanye enn azar. Mo ti gagn touse. Wi, ti ape al legliz, dan legliz la, ler tournou mont tro vit, ler tourman avek ser la mont mari vit, koumans dir bann move parol pou bles nou dan nou lam, right? Koumans blok nou, koumans kal nou, koumans anvoy Leviatan pou kal nou, pou blok nou, right? Koumans dir bann move parol, koumans donn nou bann ti lansegnman par ti kwiyer. Dan Rodrig ena boukou paster fer sa. Li donn lansegnman la li, me li donn par ti kwiyer, yople. Akoz samem ki fer ki Die ti anvoy Zeremi al koz kont bann sakrifikater. Al koz kont bann sakrifikater, al koz kont sef sakrifikater. E sef sakrifikater ti papa Zeremi limem. Kifer Die ti anvoy Zeremi? Parski kifer? Parski sa bann sakrifikater la, bann sef sakrifikater, zot ti pe donn pep Bondie swa bann nouritir gate, bann nouritir perime, ouswa bann nouritir lor limit, bann nouritir lor kouto, bann nouritir ki pena konsistans, Labib dir. Me dan Rodrig, ena boukou om de Die, boukou paster dan zot legliz. Zot donn enn lansegnman, me zot donn bann lansegnman par ti kwiyer, yople. Kifer? Pou anpes sa pep la grandi dan dimansion ki bizin grandi. Tansion sa pep la mont pli o. Ena boukou paster dan Rodrig. Zot kone ki dan Rodrig, ena boukou dimoun. Mwa mem, mwa, mo'nn seminn, ena boukou dimoun. Ena boukou dimoun dan katolik, ena boukou dimoun dan mizilman, ena boukou dimoun dan indou, ena bann for lonksion lor zot lavi. Ena bann for lonksion lor zot lavi. Ena lonksion evanzelis lor zot lavi. Ena lonksion apot lor zot lavi. Ena lonksion profet lor zot lavi. Ena lonksion dokter de laparol lor zot lavi. Me kifer sa paster la, li donn bann lansegnman par ti kwiyer, yople, ouswa li donn bann lansegnman gate, bann lansegnman perime dan zot legliz? Akoz zot kone, si zot donn lanouritir la dan dimansion ki bizin, sa legliz la, li pou vinn enn legliz de fe, enn ladan pou vinn pli o ki zot. E si enn kikenn li enn profet, sa kikenn la, li ena lonksion paster, li asize dan ban. Akoz samem ki fer ki zot fer sa. Parski zot kone, si sa legliz la, zot legliz mont dan dimansion ki bizin. Si legliz la mont dan dimansion ki bizin, enn ladan pou vinn pli o ki zot. Parski enn profet, li pli o ki enn paster, li pli o ki enn evanzelis, li pli o ki enn apot. Me si sa paster la, li ena lonksion paster lor so lavi, savedir sa kikenn ki anba dan legliz la, li ena lonksion profet lor so lavi, si Die amenn li dan dimansion profet la, sa paster bizin asize dan ban, kan profet la, li la, li ape prese. Amen, amen, alelouya. Gloire à Dieu. Lasansibilite profetik, se samem ki pou dir dan ki pozision to pou adopte kan to pe priye. Get sa frer la, right? Sak fwa ki li rant dan, li gagn touse, right? Li rant dan enn kilt, right? Kouma enn nivo lonksion traverse, li sansib ek sa. Par lonksion ki ena dan li, li sansib ek sa. Right? Kouma enn ti lonksion pase, lot dimoun kapav pa santi nanye, me li santi li. Me sa problem ki mo gagn dan legliz. Kouma enn ti lonksion, lot dimoun kapav pa santi li, me mwa, mo santi li, mwa. Me le problem, kouma li, mo santi li, li koumans manifeste. Mo lekor koumans vibre, mo lame koumans sakouye, mo koumans gagn bann kriz, mo koumans gagn bann kriz. Ler gete, fode mo al seminn avek enn om de Die afrikin, pou lerla mo al kone, apel sa enn firer sint. Lerla mo al kone, apel sa enn firer sint. Lakoler di Sintespri, lakoler de Die, se enn for pwisans sa. Lerla mem koumans, lerla mo al konpran kifer zot kal mo latet. Paster, kalm mo latet, avoy Leviatan pou atak mwa, avoy Leviatan pou blok mwa, dir mwa bann move parol pou bles mwa. Mo lapriyer, lapriyer sorsie. Mo lapriyer, lapriyer fer tapaz. Kifer? Par zalouzi. Lespri Sadiseen, lespri Farizien, inn rant dan legliz. Lespri larelizion inn rant dan legliz de Kris dan Rodrig. Amen, amen. Alelouya. Gloire à Dieu. E ler to koz laverite, dir to pe met blam lor zot. Si bizin pou kritik twa, pou ki legliz la sanze, pou to sanze. Gloire à Dieu. Parski, kouma toultan mo dir, dan legliz Korint, legliz Korint ti enn legliz karismatik, enn legliz kot ti ena boukou bann mirak, bann manifestasion de Lespri. Me ladan, ariv enn moman kot enn garson ladan, li gard fam so papa. E Labib ki dir dan Exod 20, to pa gagn drwa dormi avek enn fam, mem to papa inn kit fam la. To pa gagn drwa dormi ek sa fam la, twa. Se linses sa. Fam la kapav pa fami ek twa, li, en. Li kapav enn prostitie, parey kouma Bila, ti enn prostitie. Ribenn, inn perdi so letwal, inn perdi so destine, kifer? Akoz inn al dormi avek le katin de so papa, avek la putain de so papa. Se Labib ki dir sa. Katin, savedir putain. Li inn al dormi avek le katin de son per, le katin de Jakob. E li inn perdi so drwa denes. Ribenn, li inn perdi so drwa denes akoz li inn al dormi dan lakous de son per. Savedir enn zanfan, li pa gagn drwa dormi avek enn fam ki so papa inn deza gard sa. Enn tifi, li pa gagn drwa dormi avek enn zom ki so mama inn gard sa. Parey kouma dan Rodrig la, dan bann fami ki bwar lalkol, to trouve boug la gard mama, gard tifi. Linses sa. Se enn abominasion devan Die, selon Levitik, selon Exod. Amen, amen. Alelouya. Gloire à Dieu. Alor, dan sa legliz la, malgre ki legliz, enn legliz kapav ena mirak, wi. Enn legliz kapav ena bann manifestasion di Sintespri, wi. Enn legliz kapav karismatik kot ena boukou mirak, wi. Me selman, lobeisans vo mie ke le sakrifis. Sa garson la, li gard fam so papa. E bann ansien de legliz, ansien savedir bann paster, bann apot, bann profet, bann evanzelis, bann dokter de laparol, bann laik, bann serviter, bann servant, bann diak, ki lontan, lontan, lontan dan sa legliz la. Personn pa'nn trouv bon pou dir, "A piti la, e, sa pa bon." Personn pa'nn trouv bon pou dir, "E, seki sa piti la inn fer, e, sa pa bon." Fode Pol ki dan prizon laba fer enn let anvoye. Lerla dir, "E, be, piski zot, zot pa'nn reprimann sa zanfan la, right, be, mwa mo kondann sa zanfan la, mo livre, right, so lekor a Satan, afin ki Die rekiper son nam. Hein, mo livre so lekor a Satan, afin ki Die, li rekiper so lam." Amen. Savedir, Pol, li reprimann sa. Me bann ansien de legliz ki'nn fer zot? Be, pa sa mwa pe fer la? Be, si twa pe fer enn zafer pa bon, kifer akoz to ansien, mwa pe mank twa direspe? Be, sa bann ansien ti pli ansien ki Pol, zot. Zot ti pli ansien ki Pol, me pourtan Pol, li'nn azir, right, dan lasansibilite profetik, li'nn azir sou lonksion, li'nn koz avek severman atraver enn let a bann ansien e a sa garson la. Amen, amen. Akoz bann konnri ki sa garson la ti pe fer e ki bann ansien inn res trankil, pa'nn dir nanye. Amen, amen. Alelouya. Lasansibilite profetik, se samem ki pou fer ki twa, to kapav ki an plin kilt, to resi santi lonksion pe traverse. Ler lonksion la tous twa, li koumans manifeste dan to lekor, to gagn sansasion ki to bizin fer enn bann zafer bizar. To koumans tann enn lavwa koz avek twa. To koumans tann Lesintespri koz avek twa. Koumans dir twa, "E azenou. E vinn dan koulwar, azenou. Prostern twa. Prostern twa. Get dan direksion lotel. Prostern twa." Be enn ler to pou al fer sa, get sa, savan sa. Get sa, savan. Gete, gete. Savan sa. Ay non. Lerla ki ou trouve samem ki touy legliz la. E paster la kone ki li pe fer li, hein? Li kone ki li pe fer. Li kone ki kan to pe fer sa la, kan to vinn prosterne, ouswa kan to lekor sakouy, sakouye, kan to koumans gagn kriz, to rant dan firer sint. Li kone firer sint sa. Li kone ena pwisans ladan. Li kone ki ena delivrans ladan. Li kone ki ena elevasion ladan. Me kifer? Li pou vinn dir twa bann move parol, kifer? Pou touy to lonksion, pou ki toultan to res anba li la. Toultan to bizin res anba li la, twa. Toultan to bizin res anba li. Akoz samem fer sa, li touy to lonksion. Alor, samem ki mo dir toultan, ou bizin rod revelasion, rod disernman, rod konfirmasion ant Lesintespri avan ou al dan legliz. Ou bizin dir, "Sintespri, kot sa to anvi mo al kit mo lofrand? Kot sa to anvi mo al kit mo lofrand, Sintespri? Dan ki legliz to anvi ki mo al kit mo lofrand, Sintespri? Ki legliz to anvi ki mo ale, mo al loue twa, mo al ador twa, Sintespri?" Ou bizin poz Die kestion e ou atann li reponn ou. E kan li reponn ou, ou rod enn konfirmasion de sa repons ki li'nn donn ou la. Amen, amen. Alelouya. Gloire à Dieu. Amen. Amen, amen. Alelouya. Lasansibilite profetik, to, par exanp, dan enn kilt, to kapav pe priye, priye, to santi enn pwisans nek anvlop twa. Dan sa ler la, si to ena lasansibilite profetik, ki to pou fer? To pou azenou, to pou prostern twa par ter. E to pou trouve ki kan to prostern twa par ter, amen, kan to pou prostern twa par ter, to pou trouve ki dimansion la pou mont pli ot. To pou trouve ki dimansion la, li pou mont pli ot. Amen. Amen. E to pou trouve ki dan enn verse dan Apokalips, amen, Apokalips 3. Enn verse dan Apokalips 3, verse 20. Apokalips 3, amen, verse 20. Apokalips 3, verse 20. Right? Get ki li dir. Mo pou lir apartir verse 19. Moi, je reprends et je châtie tous ceux que j'aime. Aie donc du zèle et repens-toi. Voici, je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. Me se sa lasansibilite profetik. Lasansibilite e lalektir profetik, se enn kikenn ki ena lezel di Sintespri. E ou pou trouve enn de bann zarm ki Die done, enn de bann zarm ki konsis, ki form parti de larmir de Die, se le chaussure du zèle. Enn kretien, li bizin zele. Enn kretien ki zele, ou pou trouve so lang pwisan. Kan li loue, adore, ou pou tonbe, ou pou gagn kriz ou. Sa pwisans ki pou degaze ler li sante la. Sa pwisans ki transpers lam, ki pou degaze kan li loue, li adore la. Kan li priye mem, kan li intersede mem, kan li exorte mem. Sa pwisans ki pou degaze la, right, ou pou et touse e transforme par sa. Enn kikenn ki ena lalektir profetik e lasansibilite profetik, se enn kikenn ki ena lezel di Sintespri. Moi, je reprends et je châtie tous ceux que j'aime. Savedir Bondie, kan li kontan enn kikenn, li repran li. Si to fer erer, li repran twa, li fer twa trouve. Konbien fwa dan Som 51, li fer David trouv so erer? Li avoy leprofet Natan dir David ki li fer enn erer. Die, kan li kontan twa, li repran twa, li. Kan li kontan twa, li repran twa, li fer twa trouv to erer pou to repanti. Li fer twa trouv to erer pou to repanti. E li dir twa, hein, je châtie tous ceux que j'aime. Satie, savedir, kan ena pou koriz twa, li pou koriz twa. Kan ena pou reprimann twa, li pou reprimann twa. Aie donc du zèle et repens-toi. Kan to ena lezel, lalektir profetik, kan to ena lasansibilite profetik, dan ler la, to pe priye an plin kilt, to santi ki enn pwisans anvlop twa, dan ler la, to pa pou res debout twa. To pou azenou, parski azenou e prosterne, se enn pozision dobeisans. Se enn pozision, kouma to pran sa pozision la, kouma to azenou e to poz to fron par ter. An dot mo, to pe dir Die, Seigneur, je suis à toi, je m'abandonne à toi, l'amour de ma vie, c'est toi, mon maître, c'est toi, Seigneur. Mo enn esklav devan twa, mo enn labou devan twa, mo enn pie anter devan twa, mo enn lapousier devan twa, Seigneur. Pran kontrol dan mo lavi, fais de moi ce que tu veux que je sois. Savedir dorenavan, kan to al dan enn kilt, to santi ki ena enn lonksion pe traverse dan twa, pe traverse dan sa kilt la, pe travay dan twa, prostern twa. Prostern twa, setadir met twa lor to de zenou e poz to fron par ter, e to pou dir, Seigneur, donne-moi la sensibilité prophétique. Dir, Seigneur, donne-moi la sensibilité. Prostern twa, met twa lor to de zenou, met to fron par ter, e dir, Seigneur, donne-moi la sensibilité prophétique. Donne-moi la sensibilité prophétique. Reke so kata breke dori bai dara brai. Hoteke, amen, amen, alelouya, gloire à Dieu. Mo pou donn twa enn bann text pou twa kom referans. Jean 15, verset 5, Jean 15, verset 5, Jean 15, verset 2, Jean 15, verset 2, Luc 13, verset 24, Luc 13, verset 24, Luc 14, verset 27, Luc 14, verset 27, Apocalypse 3, le verset 20, Apocalypse 3, le verset 20, Matthieu 12, le verset 18, Matthieu 12, le verset 18, Matthieu 16, le verset 26, Matthieu 16, le verset 26, Matthieu 22, le verset 37, Matthieu 22, le verset 37, et 1 Samuel, le chapitre 1. Amen. 1 Samuel, le chapitre 1, lir li net, ou pou trouve ki ladan Ann ti ena lalektir e li ti ena osi lasansibilite profetik. Parski Ann, amen, so mari ti ena de fam, li avek Penina. Amen. Donk, kan fode ki Ann inn ena lasansibilite ek lalektir profetik pou li inn ale, inn al priye dan Silo, e lerla Die inn beni li, inn beni so zantray, inn beni lefri de so zantray, inn donn li leprofet Samiel, apre inn redonn li ankor plizier zanfan apre Samiel. Li ki ti enn fam steril, li ki ti enn fam ki pa port fri. Amen, amen. Alelouya, gloire à Dieu. Donk, avan ki termine, mo pou priye. Mo pou priye, inspire de lonksion. Mo pou priye pou ki to ena lalektir profetik, pou ki to ena lasansibilite profetik, pou ki dorenavan to arete inkredil dan laprezans de Die, pou ki dorenavan kan to santi ki enn lonksion pe pase, pe traverse, to pa get gos, to pa get drwat, to pa get devan, to pa get deryer, to pa get anba, to pa get lao. Si ena pou azenou, to azenou. Si ena pou prosterne, to prosterne. Si ena pou roul-roule, to roul-roule. Si ena pou gagn kriz, to gagn kriz. Si ena pou bouz-bouze, to bouz-bouze. Si ena pou sot-sote, to sot-sote. Si ena pou dir alelouya, to dir alelouya. Si ena pou dir ozana au plus haut des cieux, to dir ozana au plus haut des cieux. Si ena pou dir gloire à Dieu, to dir gloire à Dieu. Si ena pou dir amen, to dir amen, san okenn laont, san okenn frayer. Seigneur, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, par l'obéissance, par l'obéissance, Seigneur, remplis-moi ek lapuisans, remplis-moi ek lapuisans. Avan ki mo intersede pou tou bann dimoun ki pou ekout sa mesaz la, pou tou bann dimoun ki pou atantif a sa mesaz la, reke, remplis-moi, remplis-moi avec les sept dimensions de ton esprit, afin ki mo liber, mo liber, mo liber lasansibilite profetik, mo liber lasansibilite profetik, mo liber lalektir profetik la, dan tou bann leker, dan tou bann lam ki pou atantif a se mesaz, ki pou atantif a se mesaz la. Mo relas lalektir profetik, mo relas lasansibilite profetik, mo relase dan zot lavi, mo relase dan zot leker, mo relase dan zot lam. Reke sokadabra, reke kadabra, otakai, to dir dan to parol, lonksion pena baryer, pena baryer pou lonksion, pena baryer pou lonksion, pena okenn obstak ki kapav aret lonksion. Ki lonksion? Lonksion ki pou amenn bann leker, bann lam, ki pou tann sa parol la, ki pou tann sa parol la. Araba, lonksion ki pou amenn zot dan lalektir profetik la, dan lasansibilite profetik. Ki sa lonksion la, li lokaliz zot o non de Zezi. Kosa de mo lavwa, sa lonksion la, li lokaliz zot. Ki lalektir profetik, lasansibilite profetik, li lokaliz sak kikenn ki pou atantif a sa parol la. O non de Zezi, o son de mo lavwa, ki lalektir profetik, lasansibilite profetik, li lokaliz zot o non de Zezi. Reke sokada, reke sokada, araba, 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 o teke de bebe, reswa o non de Zezi. Reswa lalektir profetik o non de Zezi. Reswa lasansibilite profetik o non de Zezi. Reswa lonksion o non de Zezi. Reswa lonksion ki pou amenn twa dan to grander o non de Zezi. Reswa lonksion ki pou amenn twa dan to elevasion o non de Zezi. Reswa lonksion ki pou amenn twa de gloire en gloire, de victoire en victoire, de progrès en progrès, de succès en succès o non de Zezi. Reswa lonksion ki pou amenn twa dan la première école d'Abraham, l'école de la déconnexion, ki pou dekonekte twa de to patri, ki pou dekonekte twa de to pei, ki pou dekonekte twa avek la maison de ton père, avec la maison de ta mère, arababa, avek tou bann kitsoz, bann zom, bann fam, bann zanfan, bann kitsoz materyel ki anpes twa et eleve par Die, ki anpes twa ena lalektir profetik, ki anpes twa ena lasansibilite profetik, ki lonksion li lokaliz twa, kosa de mo lavwa, lonksion lokaliz twa, lonksion ki briz bann zo, lonksion ki anlev bann fardo, lonksion ki pou permet twa al de gloire en gloire, de victoire en victoire, de progrès en progrès avec le Seigneur, avec l'Éternel, au nom de Jésus, par le sang de Jésus. Soyez bénis, peuple de Dieu. Soyez bénis au nom de Jésus, par le sang de Jésus. Ki mo Bondie, li beni zot abondaman o non de Zezi. Ki lanz gerye Leternel la, li lokaliz zot, li lokaliz zot later, zot lakour, zot dibien, tou seki zot posede par gras o non de Zezi Kris de Nazaret. Ki larkanz gerye Leternel, li res kanpe otour de zot, li defann zot dan tou le konba o non de Zezi. Ki larkanz gerye de Leternel la, li dibout pou zot. Ki lanz de Leternel, li dibout pou zot dan tou zot konba, dan tou zot bann tribilasion, dan tou zot bann tribilasion, dan zot lamars avek Lesegner, o non de Zezi, par le sang de Jésus. Amen, amen. Alléluia. Gloire à Dieu. Soyez bénis encore une fois, peuple de Dieu. Amen, amen. Alléluia. Gloire à Dieu. Amen.